Anois, is minic a deir daoine go bhfuil difear idir an teangaidh scríofa agus an teangaidh labhartha. Bhfuil sé sin fíor i gcás na Gaeilge? Tá sé fíor i gcás na Gaeilge, is dóigh liom. Bíonn i gcónaí difear idir an teangaidh scríofa agus an teangaidh labhartha. Is doiligh rudaí áirithe a bhaineann leis an chaint a léiriú insa scríobh agus go minic cuireann sin foghlaimeoirí cineál, baineann sin truisle astu. Mar shampla, na forainmneacha, na focla beaga sin mé, tú, sé, sí, bíonn síneadh fada orthu sin an t-am ar fad sa scríobh ach ní i gcónaí a fhuaimnítear fada iad, go minic bíonn siad gairid sa chaint, cuir i gcás má chuirtear briathar leo, sin an rud a dúirt mé, ní deir daoine sin an rud a dúirt mé, chuir sé cuid mhór inné, ní deir daoine chuir sé cuid mhór inné nó rud ar bith mar sin. Agus fiú amháin siad, níl síneadh fada air sin ach. Tá sé fada mar tá an I agus an A ann agus is dé-ábhar atá ann, siad, ach fuaimnítear sin iontach gairid fosta, sé rud a deir daoine ná sin an rud a rinn siad agus bíonn an siad sin iontach gairid. Agus tarlaíonn sé fosta má bhíonn an forainm mar chuspóir ag briathar. Bhí dán ag. Dúglas de hÍde a bhí sa tsiollabas scoile fadó, An Gleann Inar Tógadh Mé, An Gleann Inar Tógadh Mé, iontach gairid, ní An Gleann Inar Tógadh Mé nó rud ar bith mar sin. Agus bíonn sé mar sin i ngach aimsir chomh maith, cuirfidh mé scairt ort amárach, ní deir daoine cuirfidh mé scairt ort amárach. So sin sampla amháin ina mbíonn síneadh fada sa scríobh ach ní bhíonn sé le cluinstin sa chaint. Agus thiocfadh an t-alt a lua ansin fosta, nach dtiocfadh? An focal beag tábhachtach sin, an. Gan dabht is sampla iontach maith sin mar scríobhtar an an i gcónaí sa Ghaeilge Chaighdeánach ach ní i gcónaí a chluinstear é, go háirid idir dhá fhocal, oifig a' phoist, fear a' tí, léim a' mhadaidh, agus léiríonn sin cé chomh bunúsach is atá sé sin sa Ghaeilge go mbíonn sé le cluinstin fiú amháin ins na logainmneacha Béarla, Portaferry, Limavady, ní deir muid, ní bhíonn an ar bith le cluinstin ansin, so tá sin ag dul i bhfad siar. Agus sampla eile nár mhiste a lua is dóiche ná ag, an focal beag sin ag, a chuirtear le hainmneacha briathartha agus cluin tú an G in amantaí, ag urnaí, ag ól, ag éisteacht, ach tá guta i dtús gach ceann de na briathra sin. Dá mbeadh an briathar ag toiseacht le consan, ní i gcónaí a chluinstear an D, siúl 'na bhaile, teacht 'na bhaile agus mar sin dó. Agus corruair ritheann focla isteach ina chéile go díreach. Sin é, díreach ar nós teanga ar bith. Sa Bhéarla, mar shampla, deir daoine rock and roll, ní deir duine ar bith rock and roll ná fish and chips agus rudaí mar sin. Agus tarlaíonn sin sa Ghaeilge fosta, focla mar, cuir i gcás, chun an bhaile, sin an rud a scríobhtar ach sé an rud a deir daoine ná 'na bhaile. So, tá mé ag teacht 'na bhaile, ní deir daoine tá mé ag teacht chun an bhaile nó rud ar bith mar sin. Agus is fiú na rudaí beaga sin a thabhairt leat, is dóigh liom, má tá tú ag iarraidh go mbeidh sruth maith cainte leat agus go mbeidh rithim i do chuid Gaeilge. And tá difear mór idir chonaic mé fear a' tí ag teacht 'na bhaile agus chonaic mé fear an tí ag teacht chun an bhaile, rud nár dhúirt duine ar bith ariamh agus nach ndéarfaidh.